Cobain seblaknya Nur Saji. Ini tuh seblaknya Bang Yuda Pangestu. Ini aku campur seblak bakso aci sama seblak jamur salju. Ini aku bikin nyemek gitu. Nah, kita coba dari kuah sama bakso acinya dulu. Bismillahirrahmanirrahim, selamat makan. Bakso acinya enak banget. Kenyal-kenyal gitu, terus ada dalamnya jamur saljunya. Enak, pedes, gurih, ada manisnya dikit. Bakso acinya enak banget.